Ngasidi Rasna chotkadaba numitni. Ritana Thoiba losilaba nangbo thengkhrani ne. Rasna Lore mama tholage. Pocketagi phone adu lauthoklaga amba dal tawri. Dada nang chatorabo? Chatori. Nangonda hairamgena phone torokpani. Phasana leiramuko. My lovely sweetheart, thamage ko. Love you too. Ado yobog hairo ko. Hairake thame ko. Asumna raso mapa mama bu khoiramjaramaga chatkre. Nakan amaromdana sum laiminaraglabadi nungsiba pharokpasi masana tabani. Laisembanadi Lina bu machal amagum khalabaso Lina gi wakhaldadi Laisembabu mabung amagum khan mangamlamde Karamna nushi phongdokani khanbada awaba ma oirami Naumagi numit ama mapa mama kanasu leitringai thabak loina chathokna kiba matam oirami Yum maduda Laisema madilina makoi ani tamak leirami Lina wakhalda khalli Nasisi tanja chapchare se baba mama leitrikansida phongdora sirane as kaigino miyunsina haifam khangana chonglisibo he thamoi taha khinuba mabu nupi koiram gadrane koiram madi amuk chopni se hera koiram oida asu koina leiminar isa nongmatasu wari sabu ude larik ta tawraga leibani koiram moi kanade tanja se chapchare Lemna mangan bayade aigi thamoi sida phumduna thamliba nungsibase dalai semba ngasidi nangi na famda soidana phongdoklage ko wakhala sikhanda laisemba gi manak tamna lakli laisemba magi kadadi leiramdre kadai da laikhrabage khanduna thirakpada terrace mathakta lairik paduna leirami masinu pase ngauduna soi chatlani ba lairik ta sumpad leimi Machinda murum soli Laisemba mi lakpagi sahum phangbada phatlai thorakli nandi karam wala iba kaino lakpa yadro hajita lakta ngairi da nang soidana ngawra chatlani ko sumlai ta par lei dubu yararoi ba lairik pabada ngawra chatlena kanam ta hainadabani ko matang matam chana pagadaba khangaba kashu ngawre ko tumba chaba lairik paba Matam chana sijinagadaba aduidi keshu tawroidaba nangbu kay haninge sida lakpabo Lina mathanda khalli ai bu hairasirane da kaino masum haisirana lakpani mare su tali tawraga hairakli kaino naraiga muta sila idubo haiduidi sasad hairo da nang sawgadra aina wase hairaga Haima, ichal na haibabu kaigi saudoino. Hairone. Kaino nang na hainingi dubo. Lina, murum soli. Is, ichal kai. Adu burada. Nang, ay bataw nga binis waibigano. Ay dabu tamoy siya na nushirure. Punsida nushiba haibado. Ay karino masakang nagte. Dabu han mo uruba mikup to dagi. Ay gitamoy sida. Dagi nushima mitaki bani. Ay bui kai khangdabine soibigano Laisemba wai sing du tarubada punganga kre Lina kaino nang hari sing sibo masibo karam noi thokane da ai ke haigadabano khangdre oi thokpai base dagi khuta leire ai gi nuksibi kya hapiyo ai bui kai ba pibigano Laisemba masadu leita fam khanglamde Amusu Lina gi mataududa nungairamde Lina aina khalamisiga nangna tawthorisiga aduki mati khenakre aidi nangbu hek pokminaba ichala magumna khalibane nangna su aibu hek pokminaba nabunga magum khalangwadra khalubane adubu pumnamak tayonaramle Lina nangi nuksibabu aina miraibadi nate ai nangbu ichala madagi hena topa wakhal khanbasu ngamloi Amarom da ay Uncle Antina ay gifam na thamni ba thajabase mangan basu ngamloi nangay buwaraw gano
nangi nuksibikya dana hapangambagi pangalaitre. Lina kapai. Da, mama babagi di kem da kan bigano. Ay gya pa mada kasyu ay roy. Ay da bu thamoy siya na nuksi. Dagi wakal kau tu pasungam loy. Natraga na, dagi ka na kumbi malay krabra. Laisimba macin da tap na soli. Ay gi ka na kumbi ama. Ningsing lagli, ang bagi nuksira basakdam. Lay, ay gi ka na kumbi ama. Lay, thawai dagi suya na luna kanzaba. Wafam ase, ay na matik charge faudi, kanagi mafam da suhay dok laroy kalubani. Adubo nga sidi, nang namo nahong na naningsinghali. Mahaki damak ni, ay na nga si mafam si dalaki baso. Mahagi apamagi damak ni, ay na nga si matik chawa misak amo irak pahay base. Mahaki apamani. Hingli ba punsi sida, mahaki ning matungan gani, hay na wasak lami. Thamoy asida, ahan manuksibagi mamiso. Mahaki saktam khakta na tahan kibane. Ngasi ay nawari ba pumbaso, mahaki ni. Ay mana tabaga na baso, nuksiba ngamloye. Thawai gaksa nga kay na drifo. Ay ginuksiba di, ay gi amba. Amba lika khakta ni. Wahay singsi hay balorak pada, laisemba, miludagi pirangso, maning tam na sintaragli. Lina, nangay buwaraw gano. Nang naibut thamoy siya na nuksira ba di. Ay bu nang gihik pokminaba nabung amagong khalo. Lina kap na. Da, ay am ikaya nga sidi. Dadagi thamoy masak khang na nuksiruba ay gi iral ni. Ay dagi mafam daso amuk hana yalaroy. Dada bu ay gihik pokminaba ibung amagong khalage. Ay dada nuksiye. Dagi nuksi sabi na maduga. Punsilay punsi baso ay biyo. Ay di apang mini. Lan ki bayaw baso ngak biyo ko da. Lina wahi singsi hairam laga kap laga chen kre. Laisemba ong laga dumak lehuri. Lina, nang ay bungak piyo ko. Punsigi hong laroy kan krabay gi firip ne. Amba gi damak ne. Ay na nga si hingli ba. Mahaki damak ne. Amba, nang di ay nawari ba pumbase. Karisyo kang lamloy ko. Ay gi asing manuksi base. Nang namukta di masak kang biyo ba. Ay ang wari amba. Ay bu kayam kuina nang ginuksi may sakse kango hay bano. Somdalina mahaki kada pihina kapli. Karamba thamoy na kaploy dage. Ika eki wang malana. Nuksi magi makada. Nuksi bikyani zarubada. Happy raktrabada. Karamba thamoy na nok na haraw na layba ngamluni. Somdana ras chena yore. Ka hek yobaga fresh oithok tungda ambada phone tawrakli. Dada, haune. Kayang kuirage yoba. Yoboda ngari. Iruzaba loiraga nangonda phone tawraine. Nangmu kaidoramino. Kaisum tawdida. Dadagi phone lakpa ngairamini. Farise. Aishu lamsa lakpagi wareba. Ngayakta pothakige. Chak sulame amuk thongdoine. Loiraga fazana hairake ko. Fazana layu ko. Facebook ka paiba yaroi. Deactivate thamido adum thamo. Ay dada na pamdaba amata tawroye. Dada nang fazana layu ko. Thame ko. Phone thamkraba tungda Vikramna. Hero unaraba natro. Masa kamay tawrongge. Fazaram bro thiram bro. Photo ka chamana bro. Rasna is thiram bakai di namong damong lurani bo. Photo dagi original yam thi hele fazaba. Rasina matum ne lerise. Haifetanga no fetor ko mai thongdu dane. Ras ki thamoy na wan tharise. Is thagaleda yam thagaleda. Thagan man kribo. Tara dina te charoi. Ho tara suong na ba ilay sidi. Khangdeda ambas amnushi. Machin masado na peri ki tawraga. Da, ay bu thadok piram ganu ko. Kai harakpado. Wah, haisini. Kutnong shidi laitre. Ay gitu na iyan heli. Waloire. O, yam fazakrabay, yam nusikrabe mo ongine. Aduna karam kaan ki bo balidoy no. Lifetime giro natraga temporary ro. Lifetime oragena khaline. Ay am bayam nusida. Atopa koy gena khandre.
ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯕꯟꯇꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯟꯅꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯔꯥꯖꯅ ꯑꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯐꯪꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯎꯅꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯐꯨꯜꯗ ꯆꯠꯊꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯅꯦꯛꯁ ꯃꯟꯗꯦꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯟꯗꯦꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯟꯇꯤ ꯁꯨꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯝꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯑꯦꯁꯥꯏꯟꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯀꯦꯜ ꯁꯤꯡꯒꯠꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯐꯣꯟꯗꯅꯤ ꯔꯥꯖ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯗꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯦꯁꯥꯏꯟꯃꯦꯟꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯀꯦꯜꯕꯨ ꯁꯤꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯗꯗꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯣꯕ ꯅꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯨꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯕꯔꯗꯟ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ ꯈꯣꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯋꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯗꯧꯁꯨ ꯗꯗꯥ ꯇꯨꯝꯖꯔꯁꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯑꯝꯕꯥꯁꯨ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯗꯗꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯗꯗꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯗꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯚꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯣꯟꯖꯅ ꯀꯣꯏꯗꯧ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯔꯥꯖ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁ ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯁꯨꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤꯅꯤ ꯑꯝꯕꯥꯅ ꯗꯗꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯕꯟꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯖꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯐꯠꯀꯛꯂꯒ ꯑꯣꯞ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯞꯂꯤ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯗꯗꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯤꯌꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯦꯟꯖ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯛꯂꯗꯤ ꯀꯝꯄꯜꯁꯔꯤ ꯃꯤꯁꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟꯗꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖ ꯍꯜꯂꯒ ꯗꯥꯏꯜ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯟꯇꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯅꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯩꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯑꯣꯞ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯀꯩ ꯁꯥꯔꯒꯦꯕ ꯁꯤꯕꯣ ꯕꯟꯇꯤꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯅꯥ ꯀꯣꯏꯅꯔꯤꯒꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯣ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯛ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯀꯧꯇꯥ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯤꯅꯦ ꯇꯣꯛꯁꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯨꯝꯅꯦ ꯀꯣꯏꯊꯔꯤꯁꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯎꯅꯔꯁꯨ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯛ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯤ ꯏꯕꯣ ꯈꯨꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏ ꯑꯃ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯣꯔꯣ ꯑꯁ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ
ꯉꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯏꯔꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯕꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯎꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯅꯨꯄꯤꯗꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯄꯪꯒꯗ ꯀꯧꯏ ꯈꯪꯉꯕ ꯔꯥꯖ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯦꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯞꯅꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯄꯥ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯁ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯞꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯆꯥ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯇꯥꯏꯝ ꯄꯥꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯏ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯈꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯂꯩꯅꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦ ꯚꯥꯏ ꯁꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯣꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯗꯧꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟ ꯂꯩꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯥꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯕꯤ ꯌꯨꯖꯔ ꯅꯦꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯕ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯑꯦꯕꯤꯒ ꯄꯥꯏꯗ ꯀꯨꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯗꯤꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯃꯕꯅꯤ ꯋꯥꯊꯤ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯆꯣꯠꯅꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯥꯟꯗꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯤꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕꯩ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯀꯣꯛ ꯆꯥ ꯂꯩꯗꯣ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯦꯜꯂꯣ ꯈꯪꯉꯕ ꯚꯥꯏ ꯑꯝꯕꯥꯅ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯏ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯦꯕꯤꯗꯣ ꯁꯨꯛꯆꯪ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗꯣ ꯄꯥꯁꯋꯥꯔꯗ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯩꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯉꯛꯇꯅꯕ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗꯣ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯦꯠ ꯁꯠ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟ ꯑꯅꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯁꯠ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯤꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯟꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤꯀꯣ ꯚꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯝꯕꯥ ꯀꯞꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯔꯝꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯂꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯀꯦꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯣꯐ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯤꯅꯠ 2ꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯔꯥꯖꯇꯨ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯑꯣꯐ ꯌꯥꯝ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯄꯣꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯝ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯝꯕꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯣ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯗꯗꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯛꯀꯥꯔꯛꯑꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯁꯛ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯛ ꯀꯥꯏꯗ ꯀꯥꯒꯦ ꯑꯣꯞ ꯊꯝꯃꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒ ꯀꯣꯏꯅꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯔ ꯃꯥꯒꯔ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯣ ꯐꯔꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅꯔꯛꯑꯅꯤꯕ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯀꯦꯜꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯕꯃꯤꯠ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯕ ꯑꯣ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯐꯣꯛ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯕ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯁꯨꯛꯇꯧ ꯇꯧꯔꯣꯏꯀꯣ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯝꯕꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯦꯝꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯣꯜ ꯕꯦꯛꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯧꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯝꯕꯥꯗꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯋꯥꯃꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯃꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯉꯦꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯃꯥꯒ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯁꯦ
ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯚꯥꯏ.